Umiatsiaat, illoqaliaat sorpassuillu teqqaasimapput. Kitaani anorersuareersorlu Tasiilami piteqarpoq. Sekundimullu 70 meterisut sakkortutigisumik anoraasuasarsimanera ulorianarluinnarsimavoq. Plagit, teqqasut marluk takuagut angutaartukasiit unnuaannarmat qujanartumik inoqannginnami. Inuujoq sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Tunup avannaarsuaniilli tunngasumik aallarniuteqaqqaariarta. Aatsitassarsiornissaq pillugu uku innuttaasunut piffissami matumanerpiaq Katuami tusarniaatileruttorpoq. Aatsitassarsiornerlu aallartippat kalaallit 450 taavani sulisinnaaneri inuussutissarsiornermut Naalakkersuisup qulaarinngilluinnarpaa. Aatsitassarsiornermi kalaalerpassuit sulisorineqarnissaat qularutigineqanngilaq. Sisimiuninngaanniit Rostof Skoleminngaanniit aniasut naammassisut taakku atorluarneqartussaapput uani aammalu allani aamma tassami suliffissaaleqisuni 2008 akornanniittuni soorunalimi peqarpoq. Tunup avannaarsuani zinkimik aatsitassarsiornissap ukiuni 14-ini ingerlanneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Sulisussallu pikkorissarneqartariaqarput. Qujanartumik aamma Aaron Bach nammineerluni taanna saqqummiussarivaa EPA-mini Kalaallit Nunatsinni najugaqartut pikkorissaqqinnissaat taanna soorunalimi akorluarparput aamma uagut. Maanna tusarniaanerit ingerlanneqarput. Aammali isumaqatiginninniarnerit suli inissinneqanngillat. Sanaartornermilu nunaqavissut sulisorineqarnissaat maannamut ikinnerunissaat naatsorsuunneqarallarput. Sanaartornerani 20 procentii takorluugarineqarput, tassa uku kisitsisaat saqqummiussaat naapertorlugit inuit 60 missaanni. Kisianni soorunalimi taakku aamma suli inissinneqanngillat aamma allanngorsinnaanissaat takorluugarineqarsinnaavoq. Sulialli kusanartumik ingerlanneqarnissaa inuussutissarsiornermi qullersap kissaatigaa. Apeqqutaalluinnarpoq aamma kvalifikationiit suunersut, suut atorfissaqartinneqarnersut, soorunalimi isumannaannerpaamik suliarineqassaaq, kisianni soorunalimi kissaatiginarnerpaaq uagutsinninngaanniit aamma kalaallit pikkorissut sulisinnaasullu atorluarneqarnissaat. Aammali kalaallit aatsitassarsiulernissaat Naalakkersuisunit anguniarneqarpoq. Isumaqatiginninniarnissanilu inuussutissarsiortunut sulisunullu naalakkersuisoq qulakkeerinnikkumavoq. Qulakkeerneqartussaavoq ukunani isumaqatigiissutini, aamma soorunalimi Naalakkersuisut tungaanniit taanna pimoorullugu suliarisussaagatsigu qulakkeegassanut ilaalluinnarpoq. Sapaatip akunnerata naanerani Ilulissani, Sisimiuni aamma Kangerlussuarmi zinkinik piiaanissaq pillugu innuttaasunut aamma tusarniaateqarnissaa pilersaarutaavoq. Aatsitassarsioqatigiiffimmit Aaron Bachimit oqaaseqartitsiniaraluaratta ullumi iluatsissinnaasimanngilarput. Taavalu qulequtarisatsinnut. Kitaani sapaatip akunnerata naanerani silarlussuareersorlu sakkortunerulluni Tunumut apuuppoq. Tasiilami ullaassaq piteqaleruttormat 70 meterit tikillugit anoraasuarujussuaqattaarpoq. Piteqaleruttormallu illut ilaasa qaliaat, igalaat umiatsiaallu teqqaatillugit aseruatserput. Piteqannginnerani qulleq kalerrisaarutaasartoq ulloq ataaseq sioqqullugu ikittaqattaalerpoq. Ullaassarlu anori sakkortusiartulerluni piteqarnera sakkortuseruttormat Tasiilarmiorpassuit sininngitsuussimapput. Biilit ataasiakkaat eqqaassanngikkaanni Tasiilami aqqusinikkut ullumi angallattoqanngilaq. Assini takuneqarsinnaavoq piteqqap sorpassuit tinngussimagai. Piteqarneralu sakkortungaarmat illoqarfik tamarmi unittuuissutut ippoq innuttaasullu anitsialiorneqartutut pillutik. Mobiilit ulloq ullaaq attaveruukkaluarput, atuarfik meeqqerivik matoqatinneqarput, kommunip allaffia pisiniarfillu piffissap ilaani aamma matoqasimallutik. Sianerfigitinnissannut utaqqigama Sianertoqanngeriarmat Facebooki alakkarlugu paasivara imaat sunaaffa mobiili attaveerussimasut. Tassani paruttormat anorit igalaakkut itsuartorujooratta, takuagut ima uku vikingit, sannataata ilaat atortuit, pladit, teqqasut marluk takuagut angilaartukasiit unnuaannarmat qujanartumik inoqanngimmat. Imaattoq ulorianarpasikkamik taamatut teqqasorsuit taakku. DMI naapertorlugu Tasiilami piterarnera ualeq manna qasukkariartorpoq unnugulu anorsaannguanalissalluni. Anorlerunnaarpat innarliinerit naatsorsorlugit aallartittoqassasoq Kommuneqarfik Sermersuumiit nalunaarutigineqarpoq. Tasiilamili sanaartortut annersaat Viking Greenland qanittukkut akilisinnaajunnaarmat anorersuup innarligaanik iluarsaasinissaq ajornakusoortinnaagaa kommunit ilanngullugu nalunaarutigaa. Aalisakkat nunatsinnit avammut tunineqartartut tunisaanerisa ukiumiit ukiumut qanoq nikerartiginerat Naatsorsueqqissaartarfiup nittartagaani maanna takuneqarsinnaanngorput. 2015-imi qaammatini qulini siullerni kinguppaat tunisat siorna taamaalineranut sanilliullugit malunnaatilimmik ikileriarput. Qalerallit nikerianngingajapput, saarulliilli malunnaatilimmik amerleriarlutik. Aalisakkat qaleruallillu tunisat kisitsisitaat qaammatikkaartumik kommuneqarfikkaartumillu 1987-imiit 2015 ilanngullugu sukumiinerusumik Naatsorsueqqissaartarfiup nittartagaani misissorneqarsinnaapput. Naggueqatigiit inuit Labradorimiittut utoqqatserfigineqarlutillu taarsiiffigineqarnissaat pisussanngorunarpoq. Akilinermi naggueqatitta ilaat 1900-kkut ingerlanerini kostskoolini eqqunngitsumik ajorluinnartumillu pineqartarsimanerinut tamarmik immikkut utoqqatserfigineqarlutillu taarsiiffigineqarsimapput. Naggueqatigulli Labradorimiittut taamatut pineqanngillat. Canadalli inatsisinik atortitsinermut ministerertaavata Wilson Rayboldip indianeriusup aviisimut Globe and Mailimut oqaatigaa pineqartoq pingaartillugu misissuiffigineqassasoq. Naalakkersuisunngortut nunap inoqqaavinut nutaamik pitsaanerusumik attaveqalernissaat Naalakkersuisut neriorsuutigimmassuk. Naallu neriorsuisinnaanngikkaluartoq atuartuusimasunut sinneruttunut 30 missaanniittunut neriuuteqalersitsivoq. Nunatsinnut pisunuteriarutta juullinngilaataani mamakujuit akitsortussanngorput. Taakkuinnaanngillalli qummoortartut snusit, tassa sukuluut, aamma akitsortussat ilagissavaat. Akitsuisoqannginneranili pisiniartut ilaat pisiniapallaniarput. Mamakujuit qummoroortartullu akitsortussanngorput. Mamakujunnullu akitsuutip marloriaatinngortussanngornera mamakujunngersut malugingaatsiassavaat. Soorlu una sukkulaaq 32,95 koruunimiit 38,95 koruunimut qaffattussanngussaaq. Akitsuisoqannginneranilu pisisartut ilai pisiniapallanniarput. Taanna eqqarsaatigaara juullertinnagu pisissaanga mamakujunnik. Angutannguaqaarama angutaqqiuteqarlungalu. Soorunami isernissaanut pitsaanerissavakka. Ja. Akitsunnginnerani? Ja, akitsunnginnerani. Ja. Pisiniapallassavit? Ilimana, ernutannguara juullimi nassittussaagakku pinngitsoornanga pisiniapallattariaqassuunga akitsorpata nassiussassaarutissavunga. Aningaasarsiat taama annikereertigisoq. Tamarmilli tuaviunngillat. Ja, ulapissutiginngilakka aamma imatut nerisorsuunnginnakkit imaattoq juullip nalaani ugguaqumaarpunga immaqa kisianni ajunngilaq aamma. Mamakujuttunut, qummoroortartunut, snuusinut sukuluunullu akitsuutit nutaat Inatsisartunit marlunngormat akuerineqarput. Inatsilli Naalakkersuisut 9.gl-imi pisortatigoortumik saqqummiunneqarpat aatsaat atuutilersinneqassaaq. Akitsuutillu inatsisissai pisortatigoortumik saqqummiunneqareeriarpata KNI Pilersuisup mamakujunnut akitsuinissaq ulapputigilissavaa. Jamen, det går sådan forholdsvis hurtigt. Tamanna pereeriarpat sukkangaatsiassaagut, oqarusuppunga sapaatip akunneri marluk pingasullu ingerlanerini akit nutaat atuutilersimassapput. Brugsenimilu. Så skal vi gerne bruge en fire-fem arbejdsdage. Taava pisortatigoortumik nalunaartoqarneraniit ullut suliffiusut sisamat tallimat ingerlanerini mamakujunnut akiitinneqartut allanngortissinnaassavagut. Qummoroortartut akiisa qaavatigut akeqataanik akitsuuserneqassapput, soorlu Qummoroortartut nunatsinnut eqqutinnginnerini 50 koruuneqarsimappata qaavatigut 50 koruunimik akitsuuserneqassapput. Snuusit sukuluullu nalingisat pingasoriaataanik akitsuuserneqartalissapput. Soorlu snuusit sukuluullu nunatsinnut eqqutinnginnerini 100 koruuneqarsimappata qaavatigut 300 koruunimik akitsuuserneqartassapput. Snuusinik sukuluunillu atuisuunngikkaluarlutik misiginneqataapput. Taava snuusitortartut sukuluutortartut nallinnarput. Ima aamma akitsorniarpatigit. Taakkua atuisut aamma pinngitsoornatik ilai uagutsitut atugaqartuussagamik. Ingasangajappoq akitsornissaa kisianni atuisuulluni ajornalaassaaq pisisuaannartuulluni akitsorneri. Akitsuusersuinissamut inatsit pisortatigoortumik qaqugu atuutilissanersoq Namminersorlutik Oqartussani inatsiseqarnermut immikkoortortamut apeqqutigigaluarparput, sulili akissutisinngilagut. Parisimi peqqarniissaarniarluni sapaatip akunnerata siuliani saassussisimaneq suli sillimmartaartitsivoq. Belgiap illoqarfiata pingaarnersaani Bruxellesimi atuarfiit, pisiniarfissuit qimuttuitsullu nunap iluatigoortut metrot ullut pingajussaat matoqqatinneqarput. Non, je savais pas et on est venu à l'école. Qu'est-ce que tu vas faire maintenant ? Je crois qu'on va rentrer à la maison et c'est tout. Nalugatsigu atuarfik matoqqasoq atuariartoraluarpugut. Maannakkulli angerlaannarniarpasippugut. Pikkunaalliorpunga atuarsinnaannginnatta atuarusukkaluarpungami. Sillimaniarneq suli sukannersuussasoq Belgiami ministeriunerup Charles Michelip oqaatigaa. Imaappoq sakkutuut politiillu kikkut tamarmik ornittagaanni suli takussaanerugallassapput. Peqqarniissaarniammi pisiniarfissuarnut, metronut, qimuttuitsunut, bussinut allanullu inuppassuit ornittagaannut saassussisinnaanerat suli aarleqqutigineqarpoq. Afrikap kitaani Malimi peqqarniissaarniat Al-Qaidamut attuumassuteqartut tallimanngormat saassussimmata inuit 21 toqutaareersullu nunami ullut pingasut aliasunneqarpoq. Saassussisut Radisson Blu hoteliutaanut saassussinerminni inuit 170 sallunaveeqqutitut tigusareqqavaat. Kingorna inuit 19 toqutaapput, peqqarniissaarniallu marluk aamma toqutaallutik. Taama ilisimasussimannginnatta avaanngusoqaagut. Toqutaannginnatta iluatsitsivugut. Peqqarneeqaat iluamilluunniit oqaasertalersinnaanngilakka. Saassussisut marlunniit amerlanerusimasuugunik suli ajornerujussuusimassagaluarpoq. Myanmarimi aatsitassarsiorfiup eqqaani nuna sisoormat suli annaassiniartoqarpoq. Assilisani ukunani takuneqarsinnaavoq maqaasineqartut 100 missaanniittut ujaarineqarnerat. Ippassaani nuna sisooreersorlu annaassiniat inuit 104 missaanniittut annaassimagaat aviisi Global New Light of Myanmar allaaserisaqarpoq. Aajuku najugaq qimannagu ilinniartut najugarlu qimannagu perorsaasutut ilinniagaqarsinnaaneq Qaqortumi aallartinneqaqqammersoq neriuuteqalersitsivoq. Najugaq qimannagu perorsaasutut ilinniarnerminnik aallarterlaat 20-usut imminnut ilisarisimanerulerusullutik aliikkutassaaleqinngillat. Aallartimmat. Paninnguaq Hekkelt taakkununnga ilaavoq. Avannaani Ilulissani ilaquttakka avinngarusimarujussuarnissaat pillugit. Maani periarfissaq ammaaneqarmat aallartippara. Perorsaasunngorniarlutimmi aallarterlaat inunnik isumaginninnermik ikiortitut ilinniagaqareersimasut ilaqutaqarput. Nunaga qimannagu perorsaasunngorniarpunga periarfissaq ammaaneqartartoq tigerusukkakku. Siornatigut aapparmik ilinniarnerup tunngavigalugu illoqarfimmi allamik nuutaqattaarnikuunermigut. Taava marlunnik erneqarlungalu. Perorsaanermik ilinniarfik. Ilinniagaq Ilulissani perorsaanermik ilinniarfimmut immikkoortortaqarfiuvoq. Kujataani immikkoortortaqarfiuvugut taakkununnga. Tassa assingusumi imaluunniit assiffaariani Nuummi ingerlatsisoqarpoq. Taavalu Sisimiuni. Ilinniartulli Qaqortuminngaanneersuinnaanngillat. Amerlanerit Qaqortuminngaanneerput kisianni Nanortalimmiortaqarpugut Narsarmiortaqarlutalu taava Alluitsupaat. Meeqqerivinnilu. Kujataanimi meeqqerivinni perorsaasutut ilinniarsimasut amigaatigineqaqaat. Tassami Kalaallit Nunaat tamaat amigaataapput perorsaasut Kujataani ingammik. Periarfisserujussuarnera nuanneqaaq. Aamma neriunaateqaleqaaq siunissami sulinissaq kivitseqatigiissinnaanerit tamakku amerlanerilluta nukittunerilluta ingerlasinnaanngornissarput. Kommune Kujalleq annamik eqqarsaatigalugu perorsaasut ikittuaraagami. Tassa Kujataani ajornartorsiutaanikuuvoq ukiuni arlariini pædagogissaaleqineq. Qaffasinneruvoq socialhjælperiminngaanniit. Ilinniarnerullu ingerlanneqarnera kalaallisut ingerlanneqassammat ilinnialerlaat tamanna isumalluarnartoqartippaat. Nunagisaq qimannagu pædagogngorniarnerput, opgaveqarnerput misilitsinnerput tamarmik kalaallisuinnaq ingerlassapput. Soorunami atuakkagut qallunaatut amerlanerupput ingerlanissaa. Najugaq qimannagu Qaqortumi perorsaasunngorniarneq sulisartut højskoliani ingerlanneqarpoq. Qaammat ataaserluinnaq qaangiuppat aqagussamut qilanaartut ikissanngeqaat, tassami juulliarartussaassaaq. Uku juullip orpiata pilutai pinnersaasiassat takuinnarlugit nunatsinneersuunissaat ilimanarpallaanngikkaluarpoq. Nunatsinneersuuppulli, tassa Narsarsuarmi orpiit pilutaanit Qaqortup Brugsendia siullermeerluni tuniniaavoq. Taannalu siullermeernera pisisartunit alutorilluarneqarpoq. Tipii. Juullip orpiata nunatsinneersup pilutaata tipaa. Tipigi. Tikisinneqartunut sanilliullugu suna assigiinngissutigineraa pisisartup siulliulluni nalilersuiffigaa. Alutornaqaat kusanaq mikisuaraalaallutik inequnarlutik. Tipigeqaat juullisunni, orpissunni. Allaanerussutaa asikiaq. Brugsenimi naatitalerisoq aamma assigiinngissutissaalatsivoq. Assigiippasipput. Tipigeqaat uku aamma. Kusanarnerullutik. Kusanaqaat. Pisisartoq aamma taamak isumaqarpoq. Friskiunerpaseqaat, taavalu uku pilutaaraat mikineralugit, anginatik. Qaqortumi Brugseni juullip orpiisa nunatsinneersut aatsaat siullermeerutaasumik tuniniarneqarneranni misileraaffiuvoq. Siullerpaamik misiligitsitut pisiarisai taava siunissami eqqarsaatigineqarpoq. Brugseneqarfiit sinneri aamma tamakkunannga immaqa pilersorsinnaanngissaannik misilitaavugut. Assukulaartoq torrallappoq. Naamik tikisillugit. Kalaallit Nunatsinninngaanniit tassa orpeqaqigatta tassa torrallattorujussuuvoq. Aamma friskiunerpaseqaat. Pilutat aamma pisiariumaneqarluartarput. Tassa juullileraangat piumaneqarluartarpoq maani pinnersaatissat kusassaatit atorneqartaramik. Nunattalu nammineerluni pissarititavii aamma suli kusagineqarnerupput. Tassa uanga imminut kakillarnani katersarama imminut pigisarpakka. Tassa uanga imminut pivipput. Ja, orsuaasat kakillarnani. Ilami kusanarlutillu alutornassusii naamasinnaannginneratsigit. Nunarput tamakkingajavillugu sapaatip akunnerata naanerani sila unerisimansimanngeqisoq aallakaatitsinitsinni tusarlugulu takuarput. Aqagulu qanoq issanersoq takorusukkukku Dorthea Johansenip silamik ilimasaarut tassuugu saqqummiutissavaa. Nunarput apillualaaleruttorpoq, USA-p ilaani Wisconsinimi aamma apivissorsimavoq. Uummasuussivimmilu nanoq apummut iluatattoq naggasiutigissavarput, aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.